Asuebes na aga, si Jesus guminayak na nagpaaram na sa ina, mautog na talaga sa tugunin Diyos Ama. Paaram na ako na usalampating maugma na wiwilihan kong ina, inialdaw ng talaga kabutanin sa kong ama, duminatong ng totoo, aldaw na hinahalat ko sa pagsakop ko sa tawo, magdalitaan ina ko, paaram na ako mo. Ina ko, hari ka sa akin, kaning paghali kong pirit, makulog man o mapait, pagtitiusan sa hakit, ta iyong buot nin langit, pagkadangog ni Maria, kan ulay nin aki niya, ang naghanap kuba ang pagtahangi sa bihon pa, ini ang sinabi niya, ahaki ko tiyata palahan, ang paghali mo paglakaw, dain ang sukat sibuga, anong magigibong yan, ning ina mong napupungaw, hulingan nita pagbuot nin puuntang amang Diyos, mapait man makulog, masakit nga ni sa buot, tiuson ko ng padagos, ngunyanan sa kuyang tugon sa imo, aki ko bugto sa kuya mo masabihon, kung sain ka hahanapon, ina mong nagigiyong, simbag ni Jesus na mahal, sa ina may kamundoan, ina ko di ka ba
bayaan, ika nga ni iibahan, nin makuina mong siwan, inaan ibang dusa, nin pagtatangis nin mata, masakit man baan hunta, ika nga ni lamang ina, ang sakong kaiba-iba, dakula sakit na urog, sa ina na pinagtios, aring di lang makasayod, aring halangkaw na buot, pusog daghan di marunong, pagkaasing nagtatangi sinda, harus mautas ang ginhawa, daghan nagkuba-kuba, asin binindisyonan na si Jesus nin Bethen ina, asin kinugo si Jesus nin Berhen inang nalamos, nin luha baga burabon, si Jesus agili tolos, sakot kan mga disipulos, pinagsunod paning mata, ning nasasakit na ina, siring man an aki niya, isiling noy an mata, sa nagtatanaw na ina, aso dai na matanaw an aki nawiwilihan, luminaog tulos duman, sa laog niyang higdaan, an herak daing kabaran, tara Jesus na mahal, nagpadagos nin paglakaw, rinahangaan kaibahan, mga misteryong halangkaw, ipinamidbid na tunay, sa pagdatong nindaduman, ulibiting kabukiran, di harayo sa banwaan, na
pag-untok ngani duman sagkod pagsuldok nin aldaw hinuhulitan nagabus na ni Jesus ang pag-iriba mga hulit na maugma nasukat ikaginhawa nin mga girumdum ninda pag alas 3 na kan aldaw si San Pedro, si San Juan siya na pinagbutan asinsinda sinabihan iyong itinarap mag-inot na kamo ngaya sa banwaan lumaog na dumanindo makikita ang sarong taong may dara nin tubig sa sarong bahanga sundong tulos nindo iyan sa inman siya paduman an harong niyang sa kaatan duman kamo sumakat man taiyo ko ang kabutan